Merhaba, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Size bugün literatürde yayınlanmış gerçek bir vakadan esinlenerek öksürürken dikkat etmemiz gerektiğinin altını çizeceğim. Öksürdüğümüz zaman özellikle akciğer hastalarında akciğerdeki küçük baloncukların patlamasıyla beraber akciğer zarının içerisine hava dolar ve o taraftaki akciğer söner. Nefes darlığı oluşur. Ama konumuz bu değil. Konumuz 38 yaşındaki bir bayan. Daha önce herhangi bir hastalığı olmayan bu bayan, acil servise bir saat içerisinde tekrarlayan ve düzelen yarım görme kaybı nedeniyle başvuruyor. Tabii ki akla gelecek ilk şey beyin ya da gözde oluşan bir sorun olabilir. O nedenden dolayı öncelikli olarak göz taramasına tabi tutuluyor hastamız. Göz damarlarında ve gözün arka tabakasında bir sorun olmadığı görülüyor. Bunun üzerine kalp damar açısından incelenmek üzere diğer tetkiklere başvuruluyor. Bu tetkikler içerisinde yapılan şah damarı ultrasonografisinde şah damarında kan akımında bir bozukluk saptanıyor. Bu bozukluğun da şah damarındaki bir yırtılmaya bağlı olduğu anlaşılıyor. Beyne giden şah damarında bir yırtılma beyindeki kan dolaşımını etkileyebilir. Ender olarak görülen bu hadise sıkıntılı durumlara yol açabilir. Nitekim yapılan MR anjiyografide şah damarındaki yırtık kesin olarak teşhis ediliyor. Damarda oluşacak pıhtıyı önlemek için kan sulandırıcı ilaç veriliyor ve tedavi başarılı oluyor. Şah damarında tıkanıklık nedeniyle beyin dolaşımında bir sorun olur mu? Beynimiz öndeki iki şah damarı ve boynumuzun arkasındaki iki damarla beraber 4 damar tarafından kanlandırılmaktadır. Birinde bir sorun olursa diğerleri devreye girmektedir. Hastamızın iyi bir sigara içicisi olduğu anlaşılıyor. Kısa bir süre önce üst solunum yolu enfeksiyonu nedeniyle şiddetli öksürük krizleri yaşamış ve boynunun sağ tarafında bir ağrı olmuş. Şah damarı yırtılması 100 binde 2 ila 3 kişide görülmektedir. Yüksek tansiyon, şiddetli öksürük, sigara, doğum kontrol hapı, travma, trafik kazası, fizik tedavi ve ani boyun hareketleri nedeniyle olabileceği düşünülmüş. Nedenleri kesin olarak belirtilmemekle birlikte damar duvarında bir zayıflık olduğu düşünülmektedir. Hastalarımdan bir tanesi çocuğunun sık sık boynuna atladığını ve bunun sonucunda boynunun sağ tarafında bir ağrı olduğunu ifade etmişti. Biz de yapılan tetkikler sonucunda şah damarında yırtılma olduğunu saptadık. Öksürürken dikkatli olmanızı bir kez daha hatırlatıyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Abone olmayı lütfen unutmayın.